Di suasana sore hari ini ada fenomena alam yang cukup membuat bulu kuduk berdiri karena hujan gede banget ya, hujan deras sekali serta disertai angin yang cukup kencang seolah mau menerbangkan segala sesuatu yang menghalangi dari laju angin ya, seperti halnya pohon-pohon ini nih di depanku. Sampai saya ngomong juga sendiri sedikit-sedikit gemetar ya. Ini pas saya ambil video ini tadi sudah sempat 3 kali dengan hembusan angin yang luar biasa di suasana sore hari ini. Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. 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 La haula wala quwata illa billah.